Khulumkha takhuk bukhuk song jotono phung kaham, tei bisi khe update rwnani kwrwi. Oro chwng sana muchungo je tini ekta somoyo, diporni ekta somoyo, tini 3 tarik January, diporni ekta somoyo chini takhuk thwi thanai Prosenjit Debbarmani dead body Agartala airport o sogwi nai. So, hambai, je chwngno logi rwnai rokno, and miya chwng joto formalities complete khlai ribai baikha. Hopefully, kunu problem tongliya, je khlaimano sak chwng jotono khlaikha, but hachalni bagwi kisa extra cost nangwi thangkha, amo alada, alada kok wngwi thango, je hachal, kisa city ni outside around 30 kilometers rok ambulance twi phaimani tei police rok phaimani, aboni bagwi extra kisa cost nangwi thangkha, but no problem, abo chwng chini team ni twi chwng handle khlaikha, motamoti chwng handle khlaiwi complete process khlai rohorwi rwkha, bini ticket details to chwng receiver chini Madam Mary Debbarma no chwng jotono khlai ribaikha, bo receive khlainai Agartala airport o. Belaino hambai Madam Mary nono, o responsibility yachakmani bagwi bini dead body no Agartala airport o receive khlainani bagwi. Tei baki je help khlainai rokno jotono hambai, tei waisa ma rio ang chini Tiprasa, Bangalore tongnai Tiprasa rok, Bangalore Tiprasa team ni borok rok bo je help khlainai rok tei motamoti je contribute khlainai rok Bangalore tongnai Tiprasa rokno jotono hambai ma rio ang. Chwng amtwi kheno tonglaina nangnai, amtwi kheno chwng tongwi thanglainai. Chwng jeswk help khlailai manlaisak, chwng bising chwng help khlailaiwi, amtwi kheno chwng chubai ma tonglainai chini Tiprasa, Tiprasa rokno, Tiprasa tei khoroksa rokno. So kha khlaio norok jotono chini samungno hamjakna hwnwi. And chwng amtwino khlai tongmanani norokni blessings nangnai. Condolence tongo bini full, bini family members no, je bini kaisa boroni loss wngwi thangkha, family member khoroksa thwi thangma bai boroni loss wngwi thangkha. Je khoroksa income khlainani phaimani no Bangalore hathaio bisi din khlai manlangliya. Bini company ni twi chwng compensation nanani try khlai tongo, and bini compensation je manmani chwng bini family members ni account number o direct rohorwi rwjaknai company ni twi. So abo chwng bwswk jora twi tikhlai mannai, abo chwng tabuk jora twi kunu guarantee rimaya kho ba confirmation kwrwi kho chini yago, bwswk jora twi chwng tikhlai rohorwi manno, but chwng jeswk mansak chwng tikhlai obviously rohornai. So aswkno, condolence to chini Sir NC Debbarma ni twi bo, boni family members rogo, bini death ni bagwi chwng aswk kok salai manliya, because chwng yang si khaklumwi tonglaima bo tei khoroksa yang tei baksa khoroksa thwi thangmani bagwi. But again, condolence from our side, from Bangalore Tiprasa, je NC Debbarma sir ni family members rokno bo. Aswkno, bisi tei salang ni kwrwi ani yathani points tini. Jotono khulumkha, hambai norok chwngno logi ri tongmani bagwi, kha khlai norok age bo chwngno amtwi kheno logi ri tongmani hwnwi. Khulumkha, ang Dinesh Debbarma, Bangalore Tiprasa Volunteer Team ni member.